Emil, levantó un armado. Estamos los dos antes, está lleno de armado. Armado gallego. Sí, armado. Estamos pescando con lombriz, haciendo una variedad de armado. Muy buen tamaño de armado. ¿Lo filmando, lo digo? Un doblete armado acá, pescando con lombriz. Vamos a volver, Grillo. Vamos. El armado no lo hagas así, hermano. Ahí tenemos el pescado. Un paticito, ¿lo ves? Vamos, pati, al agua. Listo. Un doblete amarillo. Doblete amarillo. Levántelo más. ¿Ah? ¿Vamos? Como el agua este. Ahí está, estamos grabando. Bueno, acá estamos. Para mí es un video, mira. Parealo, exigilo. Exigilo. Ya está acá ya. ¿Cómo se ve, Hipo? Un lujo, amigo. Ahí lo viste, fíjate. Cachorro. Hermoso cachorro. ¿Lo estás filmando, chiquito? Sí, lo estamos. Un lujo. Negrito, estamos haciendo un trabajo acá. Un lujo. Espectacular. Un cachorro. Recién nos vamos a buscar su rubí. Y es el primero de la jornada. ¿Listo? Vamos a devolverlo. Vamos. Hermoso cachorro. 67 centímetros. Estamos, ahí lo hay. Lindo, che. Hermoso cachorro. Segundo. Hermoso. Ahí lo va a levantar Grillo. ¿Se ve bien, Hipo? Sí. Siempre ahí, viste, primero. Que largue todo el agüita al río. Entonces subió la lancha. Espectacular. Y ya no se... ¿Cómo con el segundo? La evolución. La evolución del segundo surubí. Hermoso cachorro, pescando acá en Goya. Espectacular.
Soy de la orilla brava, del agua turbia y la correntada, que viaja hermosa por su barrosa profundidad. Soy un paisano serio, soy gente del remanso Valerio, que es donde el cielo remonta vuelo en el Paraná. Tengo el color del río y su misma voz, en mi canto sigo, del agua mansa y su suave danza en el corazón. Pero a veces a oscura va turbulenta en la ciega hondura y se hace brillo en este cuchillo de pescador. Cristo de las redes, no nos abandones, y en los espineles déjanos tus dones. No pienses que nos perdiste, es que la pobreza nos pone triste, la sangre tensa y uno no piensa más que en morir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos, que está aclarando y vamos pescando para vivir. Mi sombra alerta sobre la escama del agua abierta y en el reposo vertiginoso del espinel. Sueño que alzo la proa y subo a la luna la canoa y allí descansa hecho un remanso mi propia piel. Calma de mí dolores, ay Cristo de los pescadores, dile a mi amada que está penada esperándome, y ando pensando en ella mientras voy vadeando las estrellas, que el río está bravo y estoy cansado para volver.